Ibe tingchua i lungtapenme ne mai ncheukeu zie seruk mamai gu Marasam News kedeirei nsa zieme kune pungwang gai de lei. North Korea kedei ne zinai ncheukeu zie mengeu ntak mai ge East Coast sungkling kung gene kume ne limhang ze kedei kat limka lu ze pakpe herimru misongga ki kesia kapedeu gai de lei ze South Korea military ne sa lei. Aize danai ncheukeu zie medai kam mai ge South Korea nai Washington DC, United States paî heru ze military drill tingnai mipui hezie langchum hangge tewnsam gai lu pechang ge North Korea ne herimru ki ibe ballistic missile misongga ze ki kesia pie ze kapedeu gai de lei ze South Korea military ne sa lei. Anui haimena ne chigai rai i lei Pyongyang North Korea kedei ne henai kum tingkum changna ze ngkai kena kum ge penui gu herimru misongga ze kapedeu gai ze bam de lei. South Korea military ne sa ze penui gu sipai ne herimru kume ne limhang ze kedei kat limka lu ze pakpe herimru teset ria Japan kedei gu sungkling beime kapedeu gai ze minute himreu ria pau ballistic missile kapedeu gai de lei ze sa lei. Zai Japan kedei gu sipai dung zai herei tedeu ge karehei ze rezie debe peu Japanese Defense Minister Nobuo Kishi ne sa ze North Korea kedei ne a gume herimru kume ne limhang ze kedei kat limka lu ze pakpe herimru seruk ria Japan kedei gu sungkling kung biame kapedeu gaibe ze mâ du pheu lak zai lun lak lei ze sa lei. Bangladesh kedei Chittagong ge danai ncheukeu zie medai kam mai tingmuî ge neidibe ramme saube bam zai neidibe ne mâputdibe ramme kedabe heram kedei gene pungwang gai ze kaindui ge bam ge hemi tokpat ze heziemena hedai ze sekui chai di lei zai heziemena haî medai ze rengeu sime kahezam lei ze sa lei. Chittagong Medical College Hospital, CMCH reuki ne Press Trust of India taige marasam pau gai ze chuna riâ changbe reuki ge kachaipum kai ze reube bam ge heziemena hedai ze sekui kachaipum wangchang gai ze la lei ze kacheu lei. Dhaka Tribune ne marasam pau gai rai ze Police Outpost Sub Inspector SI nai Chittagong Medical College Hospital, CMCH reuki gu mâchiki kemeu menai police ne aipau kahereube pe pelam ge chîmi ra kathai ze preliminary investigation tewgut kaibe ge sa ze heneidibe ramme saube bam zai heneidibe ne mâput ramme misongga ze kedabe kedei gene pungwang gai ze kaikanduibe bam ge hemi tokchube ze chemical reaction gene hemi tokchu lei ze sa lei. Health and Services Department Red Crescent Youth Chittagong gu chief rezie teipeu Istakul Alam ne sa ze ziemmena haî medai ze rengeu sime aipau kahereube pe pe ge kahezambe ge chime ruge ziemmena haî chum ze rengeume â Chittagong Medical College Hospital, CMCH reuki ge la lei zai aipau kahereube pe pe gene chai dibe kedabe reuki du saipat kie ra num gai lei ze sa lei. Chittagong Fire Service nai Civil Defence Assistant Director Mohammad Hussain Sikdar ne marasam pau gai ze aipau mâput kainduibe bam ge hemi tokchu ze pakpe ziegene heki peset hube ramme mi teizube gum ze kangai gai ze window gu glass ramme tewbeda kam ni lei ze sa lei zai chuna riâ changbe firefighter team kereu ze sekui nai ambulance seruk ne heki ramme mi tong nibe tew'nchip ze la lei ze kacheu lei. Kedeirei deidi ge pe zi tat pe pui superstar Shakira nai FC Barcelona defender Gerard Piqué ne danai ncheukeu zie medai kam mai ge haimena dage peichi gai ze penai ne tingkum kereu ze kena riâ kelak tew'nsam gai lube chang ge kelak tew rimna rai gu de lei ze sa lei. Aipau sam ze superstar Shakira nai FC Barcelona defender Gerard Piqué ne social media ge rang gai ze penai ne penai na hang mâ kibe tewbe chang lu ra hang ziegene penai lungsap kai ze penai kelak tew rimna rai gu de lei ze samria tew gai de lei. Chiziegene pehî kat hangge haimena dage penai gu privacy ze hengeu tew gai lau ze kim gai de lei. Shakira Isabel Mebarak Ripoll ze Colombian singer heleu tew le chibe mina hangkat de lei zai kedeirei deidime ne Shakira heleu ku nai nra ku ibe ziegene Queen of Latin Music, Latinme gu heleu ku nai nra ku gu heguangpui lei ze chi gai ze bam de lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, Shakira nai FC Barcelona defender Gerard Piqué ne kekatche kanrai ze kelak tewchibe kum ze tingkum changna ze kereu kat kum ge lei zai aize tingkum changna ze kereu ge Shakira ne FIFA World Cup official song Waka Waka This Time for Africa heleu tew gai lube chang gai de lei. Russian kedei gu rezie teipeu President Vladimir Putin ne zinai ncheukeu zie mengeu ntak mai ge kedeirei deidime du ledei gai rai ze kedeirei deidime ne Ukraine kedei hangge hereimeru kibe ramme long range missile kume ne lim hang ze kedei ke lim ka lu ze pakpe hereimeru ngua gai bam dina Moscow, Russia ne Ukraine namdi pebâm kecham kechambe kechi bam ramme tewnsia gu rai ze kume ne lim hang ze kedei ke lim ka lu ze pakpe meru ne kamsia kai rai gu lei ze sa lei. Zai Vladimir Putin ne sa ze Ukraine kedei hangge hereimeru kibe ramme misongga ze nga gai ze pepat kai bam di na Ukraine kedei ge hereitewbe ze peting tew ntie gai bam de lei ze kedeirei didime taige rang gai de lei. Aize United States kedei gu rezie teipeu President Joe Biden ne Ukraine kedei hangge herei meru kibe kume ne limhang lu ze kedei ke limka lu ze pakbe herei meru kilometers 45 nai riaksena riak kaptat changbuibe herei meru HIMARS long range missile Kyiv hangge nga gai gu lei ze samria tew gai lube chang Russia ne United States kedeime du kesiabe ndam gai ze United States ne Ukraine kedei ge hereitew ze bambe tewsi gai ze bam de lei ze Russia kedei gu rezie teipeu President Vladimir Putin ne sa lei. President Vladimir Putin ne sa ze kedeirei dei dime ne Ukraine kedei hangge herei meru kibe ramme misongga ze nga gai ze pepat kai bambe ziegene Ukraine kedei gu herei ze peting tew ntie gai ze hemi taube ge heching tum gai ze bam de lei ze Putin ne sa lei. Board of Secondary Education Assam, SEBA ne lesiki kereu HSLC, High School Leaving Certificate Examination gu result ncheukeu hezie sena ge result sandu pat kai gu lei ze Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne pe gu Twitter ge raw gai de lei. Board of Secondary Education Assam, SEBA ne lesiname leine taige peichi gai ze penui ne High School Leaving Certificate, HSLC result tingkum 2022 gu ze penui gu official website sebaonline.organization nai resultassaminc.in ge lesiname ram hangge penui gu result pei gai gu lei ze sa lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, SEBA ne henai kum tingkum 2022 kum ge Assam HSLC, High School Leaving Certificate Examination lesiki kereu gu exam ze kezin keu zie 15 gene exam kaichu ze kezin keu zie 31 changbe exam ka gai de lei. SEBA ne sa ze henai kum tingkum 2022 kum ge Assam HSLC examination ge lesiname exam ka gaibe ze lak medai riame ne apau exam ka gai de lei ze sa lei. Union Defence Minister Rajnath Singh ne ncheukeu zie 8 sum mai gene chu ze ncheukeu zie 10 rimai changbe tingnamipui kechum hangge Vietnam kedei tebeitew tat ze India nai Vietnam kakge tesiebe nai pephung kanrang gaibe kangkattewbe tatew tew gai gu lei ze sa lei. Defence Ministry ne zinai ncheukeu zie 5 ntak mai ge sa ze Rajnath Singh ne Vietnam tebeitew tatbe ge Vietnam kedei hangge herung 12 high speed guard boat pei gai gu lei ze sa lei. Aipau herung ze India kedei gu Prime Minister Narendra Modi gu vision maning kibe Atmanirbhar Bharat, India kedei gene kateleube Made in India, Made for the World gu tariam kang gene kachak rangkâng $100 million, India rangkâng tew ze lak 10 kang gene kateleube herung lei ze Defence Ministry ne sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze Defence Minister Rajnath Singh ne Vietnam kedei tebeitew tatbe ge Vietnamese gu kesa kerangme nai Vietnamese gu Defence Minister General Pham Van Giang du hedau ze kekat ze kampau sambe bam gu lei zaine Defence Minister Rajnath Singh ne Vietnam kedei gu rezie teipeu President Nguyen Xuan Phuc nai Prime Minister Pham Minh Chinh du hedau ze hedeudam sam gai gu lei ze sa lei. Sikkim State ne zinai ncheukeu zie 5 ntak mai ge kedeirei dei dime ne World Environment Day, mihia ge bamme ramme du rehei ze ningtau gaibe tingnamipui ge mpengpui kahame ki kune Blue Duke kacheube mpengpui du Sikkim heram gu mpengpui de lei ze haimena taige rangba gai de lei. Marasam pau gaime ne sa ze Sikkim kedei ge mpengpui pezat kecham kechambe 720 ruge Blue Duke du Sikkim kedei ge bamme mina ramme ne nsa ze online poll mi ne kanche kanchebe lam ge kelang gaibe ge Blue Duke kacheube mpengpui du haimena ne kelang gai de lei ze sa lei. Blue Duke mpengpui du pe zi akat ne Basarona Durga Durga ne chi ze bamme mpengpui akat de lei. Aipau Blue Duke mpengpui ze Sikkim kedei hangge chamsei zai pezat kat runne bambe mpengpui Eastern Himalaya himlo ge railangbe tew ze tingkum 1958 kum ge pepatbe mpengpui de lei ze kacheu lei. Bharatiya Janata Party, BJP ne zinai ncheukeu zie 5 ntak mai ge Bharatiya Party gu haî kelei ge samsabe pui spokesperson Nupur Sharma du petâ pengeu gene tensau gai de lei zai Zubeen Jindal du Bharatiya Janata Party gu primary membership gene kelik tu ni de lei ze news agency ANI ne marasam pau gai de lei. Aipatbe ze Nupur Sharma ne TV channel ge sam kakpenbe hige Muslim rasie lingpatbe peu Prophet Muhammad du ngkai mak ze samtube sa gai ni lei ze sa lei. Chige Bharatiya Janata Party, BJP General Secretary Arun Singh ne zinai ncheukeu zie 5 ntak mai ge rangchi chiak kai ze Bharatiya Janata Party, BJP ne a gume heziemmena zai philosophy hezat kat ne hezat kat hangge hetu hera pat dau bibe sam pe pi bang pat ra pe mâ kakethaibe kau nai herasie kat ne herasie kat tu tew ngam gabe kau du mâ du teintua gabe ga lei ze Arun Singh ne sa lei. Zai Bharatiya Janata Party, BJP General Secretary Arun Singh ne sa ze India kedei gu hingde leisikuak ne India kedei ge peram bezatme hangge herasie kecham kechambe nai mi kanumbe si ki mak ze herasie kat ne herasie kat ze hengeutew ze heguatew ze lung ra hang pheu gai la lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking ga nime lei ndu tua de lei.